ase to etu para koise apni. Kintu etu ami mangso te ketiao touch nokoribo. Sabi, edi guru pet nari bikri kura tu na he. Tai tu bag te ani de mangso tu nari tu. Etu syringe tu tai HIV positive bimar ase, etu laga dawai mara ase koise morning te. Joa kali laga din te Lengrijan Tuesday Bazar laga opposite te kote ekjon manu guru laga pet nari bikai thake. Tai laga bag te guru nari aro syringe ekta ek sat mili kena thaka etu viral hui ja ami khan dikhi paise. Etu viral video te ami khan huni paise ki tai tu ekta HIV positive patient ekta ase. Aro etu viral hoa sat sat West Police Station pra officials khan jai kena tai ke on spot uthai kena hospital te tai laga result tu test kuribole lui jaise. Joa kali tak tu etu result tu kineka ase kobo para nai. Hoile bi aji laga din te Nagaland News Network aro ekbar West Police Station te ahi kena ase. Yate ahi kena khobor lui hisab ami khan jani pai ase ki yes, joa kali tai kote viral video te tai claim kuri thakise ki tai HIV positive patient ekta ase. Etu confirm hoise ki tai tu ekta HIV positive patient ekta ase. Ami khan etu bi janai dise ki joa kali kun manu pra etu viral video tu banai kena thakise, tai hi ahi kena etu station te FIR lodge kuria ami khan jani paise. Tai ke FIR lodge hua piche te etu case tu register kurise West Police Station te. Aro tai ke court te lui jai kena court pra hi verdict ki dibo, etu tai ke saza dibole la kotha koi kena ase. Ami khan jani paise ki tai ke jail te rakhibo nishina koi ase. Aro etu jail te bi kiman deri rakhibo, etu tu court pra hi faisla lobole la janai di kena ase. Etu laga viral video ja piche te yate public khan, citizens khan bi takhan laga concern share kura ami khan dikhi paise. Ami khan public khan bi etu laga incident ekbar reflect kuri kena ami khan mangso bi, subji bi lobole ja homoi bhal pra sai kena nohoile bi olop awareness ekta thaki kena purchase kuri na consume kurile tu bishi bhal hobo. Etu nimite public khan bi next time olop hoshiar kuri kena saman khan lobole etu bi janai di ase. Aji nimite etu hi ase. For more news and updates, sai thakibi Nagaland News Network. This is Kumidong with camera person Moa Aier.